السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة لصحاتنا وعافيتنا وسلاماتنا وسعاداتنا وقضاء حوائجنا ويعلي درجاتنا ويسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة وبلغ مقاصدنا وتقبل يا الله توبتنا من جميع الذنوب الصغائر والكبائر بجاه سيد الوجود محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبجاه علماء الله العاملين، أولياء الله الصالحين، خصوصا مؤلف هذا الكتاب، المواعظ في الأحاديث القدسية، الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي الطوسي الشافعي، بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حامدا وشاكرا لله، ومصليا ومسلما على سيدنا محمد ابن عبد الله رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. أيها الحاضرون وأصحاب الفضيلة، muhibbin, muhibbat, para pecinta-pecinta ilmu, para perindu-perindu syafaat Nabi, pegiat-pegiat kebaikan, kasadhâjâna hafidha wa rahimakumullahu jami'an. Moga-moga kita sadhâjâ, keluarga kita semuanya, saudara-saudara kita, senantiasa berada dalam lindungan Allah, berada dalam pertolongan dan kasih sayang serta curahan rahmat Allah fid dunya hattal akhirah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Saudara-saudara sekalian, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, ba'da salat maghrib, setelah kita bermunajat melalui salat berjamaah, dilanjutkan dengan munajat cinta, zikrullah, berzikir kepada Allah. Kemudian diikat munajat cinta dengan kekuatan dan keyakinan melalui kita ngaji ta'lim bersama. Moga-moga kasadhâjâna ngaollèya ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Kita saat ini akan ngaji hadis qudsi, firman Allah yang redaksinya dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang Rasulullah menyampaikannya. Di dalam kitab Al-Mawa'id yang dikumpulkan, ditulis oleh Hujjatul Islam Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, beliau membuat satu kumpulan hadis-hadis qudsi, ya, dhâbu-dhâbunya Allah yang termaktub di dalam hadis qudsi, kemudian dijadikan satu kitab. Ini banyak menjadi catatan dan renungan bagi kita semua. Salah satunya saya akan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulullahu ta'ala. Yaqulu, berfirman siapa Allah Ta'ala, Dzat yang Maha Luhur siapa Allah. Ya ibna Adam, wahai anak cucu Adam. Allah memulai dengan kata ibna Adam. Berarti kita semua yang dinamakan manusia adalah anak cucu Adam. Kenapa Allah menyebut ya ibna Adam? Agar kita ingat pendahulu-pendahulu kita, orang-orang yang mulia. Tas-attassa kaulâ bân panjhennengngan orèng sè molja, sè karaddhu ka Ghustè Allah. Oleh karena itulah kita jangan kecil hati menjadi manusia, apapun profesi kita, apapun kelas sosial kaulâ bân panjhennengngan mangkèn, abâ' nèka katoronan orèng sè molja. Tuh. Nèka Allah membanggakan kita. Allah memuliakan kaulâ bân panjhennengngan, "Ya ibna Adam, wahai anak cucu Adam." Bâ'-bâ'ân katoronan Nabbhi nèka. Itu yang pertama, kodhu bangga. Yang kedua, kodhu jâgâ. Napa? Nama attas-attassa kita. Mon bâ'-abâ'ân katoronan Nabbhi, abâ' jhâ' sampè' matodus tas-assa kita. Mon abâ' nèka katoronan Nabbhi Adam, jangan sampai kita memalukan Nabi Adam dengan maksiat-maksiat kita kepada Allah. Nèka sè èmaksud, ghi? Kadangkala kita, naudzubillah, moghâ-moghâ èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita gandrung kepada popularitas. Kadang kaulâ bân panjhennengngan merebutkan nasab. Sekarang kan telah ramai, ya. Kita saksikan bersama di medsos, di media sosial dan sebagainya. Ramai perdebatan, perebutan tentang nasab keturunan-keturunan Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya. Kalau kita senang menjadi keturunan-keturunan orang mulia, tentunya kita harus menjaga akhlak kita agar tak sampai matodus akhlak-akhlak ka, matodus èngghi ka'dinto tas-attassa kita. Loh, ini satu kabar gembira bagi kita. Jadi Allah menyebut, "Ya ibna Adam, wahai anak cucu Adam." Kita adalah anak cucu dan keturunan dari Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Moghâ-moghâ aghiliyâ kabhâghusânna Nabi Adam dâ' ka kita sadhâjâna. Amin. Allahumma amin. Di dalam Al-Quran, kemudian Allah menyebutkan, ini Al-Quran ayatnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Al-Ayah, Surah Fatir, ayat 6. Apa kata Allah? "Inna syaitana," sesungguhnya setan, "lakum," bagi kalian semua, "aduwwun," musuh kalian. "Fattakhidzuhu," maka akuilah, yakinilah, ya, bahwa apa? "Aduwwan," musuhmu adalah setan. Loh. Maka mantapkan di dalam diri kita, jhâ' mosona kaulâ bân panjhennengngan nèka setan. Ini Allah yang mendeklarasikan. Agar apa? Agar kita tidak menjadikan setan sebagai teman akrab kita. Nèka Allah yang mendeklarasikan mosona bâ'na jârèya setan. Mangkana jhâ' amosowan bân sesama manusia, apapun problem kehidupannya, jangan sampai kaulâ bân panjhennengngan amosowan bân sesama cipta'anna Allah, sesama manossa. Musuh kita hanya satu, setan. Pertanyaannya, siapa setan itu? Setan anèka makhluk ka Allah. Berupa apa? Berupa jin. Ya. Jadi Allah menciptakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali satu, mengabdi dan menyembah kepada Aku. Jadi Allah nyipta jin, nyipta manossa. Cuman bentuknya berbeda. Mon jin ècipta dari apoy, kalau manusia dari tanah, kalau malaikat dari cahaya. Ini berbeda-beda. Lah. Kemudian setan dari mana? Setan anèka jenis jin, tapi setan yang memenuhi potensi buruk dari sifat jin. Nah, ini kan. Dhâddhi jin nèka bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè jhubâ', padâ bân manossa. Manusia ada yang baik, ada yang jelek. Lah nèka. Jin yang jelek, jin sè jhubâ' nèka nyamana setan. Makanya kita kalau at-ta'awudz, kalau berlindung kepada Allah, napa sè èpènta? "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Kan ta' nyo'on, "A'udzubillahi minal jinni." Punten, karena tidak semua jin itu jelek. Sè èlindungi, sè anyo'on ka Ghustè Allah perlindungan, setan, potensi jelek dari jin. Lah, nèka. Dhâddhi padâ bân bâ'-abâ'na jin nèka, ghi. Mon manossa ya bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè jhubâ'. Mon sè bhâghus lebur, ibadana mapan. Mon sè ta' bhâghus, ya ta' sanga saè entar ka masjid, ya. Lah, lah. Lha padâ, mon. Jin nga' ghânèka kèya gangguwân orèng. Manossa agangguwân orèng, nèpowan orèng, co-ngocowan orèng. Padâ. Jin nga' ghânèka, sama semuanya. Lah. Makanya yang kita khawatirkan untuk mengganggu kita adalah potensi jelek dari jin yang namanya setan. Lah, moso nèka. Sebentar lagi, saudara-saudara kita du'aaghi, moga-moga jamaah haji Indonesia, khususnya Kabupaten Situbondo, umumnya sadhâjâ umat Rasulullah sadhâjâ yang tahun 2024 ini melaksanakan ibadah haji, moga-moga èparèngana salamet sareng Allah. Kita sadhâjâ moga-moga dhuli lekkas èpanggil ka Makkah Madinah, umroh haji dâ' ka Baitullah. Lah, saudara-saudara kita nanti setelah wukuf di Arafah bâdâ nyamana jamarat. Jamarat itu melempar jumroh. Sapa sè èkentor? Jin, sia. Sètan, sètan sè dimma sè èkentor? Sè bâdâ è pelar. Oh, co-koco bân sètan. Jhâng sètan gaib. Misal sampèyan pas nyentora sètan, co-koco èkentor, ca' sètan. Eh, lopot. Èkentor polè, lopot. Mon ta' èsangghâ' kentor sampèyan, èkentorraghi bâlik bân sètan. Lah, yang dilempar bukan setan di zaman Nabi Ibrahim. Sè jhât co-ngoco aganggu Nabi Ismail. "Eh, Ismail," è bâktona sejarahnya kan. "Ismail, eh, Ismail, bâ'na jârèya masa' na'-kana' ngodâ ghi' èbelliyâ bârâmma?" Oh, bâ'na sètan, èkentor bân Nabi Ismail. Bukan setan itu, setan itu matè, pon. Sobung, pon. Adâ', pon. Setan yang mana yang harus dilempar? Setan yang ada di dalam diri kita. Bo, masa', bo? Bâ'-abâ'ân nèka bânnya' sètanna, mangkana jhâ' yes ma' yes. Pokok ajhâlân sia, pokok la ibadah yes ma' yes. Wah, kennengnganna sètan. Ma' bisa. Wah, Rasulullah sè adhâbu dalam hadis, napa? "Inna syaitana yajri min ibna Adam majrad dam." Sesungguhnya setan itu masuk dalam raga manossa, tubuh manusia, majrad dam, melalui aliran darah. Coba. Kira-kira kalau melalui aliran darah cepat napa lambat? Cepet. Wo, ta' ngoca' cepet. Coba panjhennengngan pas sakè' entar ka dokter, èberri' obat, pil, èènom, bân èinjeksi, èinfus, èpamaso' di infus. Lebih cepet ka'emma reaksina? Infus. Mon infus, langsung infus, langsung, "Aduh, pahit, Pak Dokter." Sia. Mon teppa' ka lalakè', pas infus, "Aduh, manis." Apa? Sè nyontik suster. Ai, ca'na engko' obat. Nemmo bhâi. Ca'na engko' obat ta sè manis, marèn suster manis. Lah, cepet reaksina. Itu juga iya. Berarti setan bâdâ è abâ' nèka bânnya'. Oleh karena itulah kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka persempit itu dengan jalur apa? Perbanyak puasa. Persempit dengan jalur apa? Perbanyak zikrullah kepada Allah. Lagi nèka, bâ'-abâ'ân nèka kennengnganna setan. Mangkana jhâ' ghâmpang, jhâ' isme, ayo perangi. Lah nèka, dhâbuna Allah nèka. Musuh yang nyata bagi kita. Dalam ayat yang lain, aduwwum mubin, musuh yang nyata. Lah, nèka ayat ini menunjukkan itu musuhmu. Maka akui dan ayo mantapkan dalam dirimu, mosoh bâ'na setan. Lawan, perangi setan. Loh, ayo, jangan biarkan. Nyamana Allah nèka pon songghuna ngajhâk kita, marè semangat labân setan. Dâ' neng-enneng bâ'na. Lah nèka, nèka dhâbuna Allah. Èpakon bâ'-abâ'ân nèka. Mon taè-masantaè setan jhâ' bânnya' adâ' dhâddhi kancana setan, dhâddhi temmanna setan, kajhubâ'ân terros, pas. Moghâ-moghâ bâ'-abâ'ân èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kadang banyak, ghi, aganggu-ganggu, menjelma sebagai makhluk napa, misalnya panjhennengngan perjalanan ka'emma kadhâng mau kecelakaan, pas, anu, bâdâ semacam anu, orèng bâ' nyalèmbâ'. Bânnè, setan sè bâdâ è abâ' anèka menjelma, èco-koco panjhennengngan. Jhâ' apa? Nompa' sepeda ta' maca du'a. Nompa' sepeda ta' anyo'on ka Ghustè Allah. Nah, mangkana ajhâlâna dâri compo' èpakon maos, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Malaèkat mayongè kita sadhâjâna. Salamet. Anyo'on dâri makhluk, gangguan makhluk ka Allah. Itulah saudara-saudara sekalian rahimakumullah. Ki, jadi musuh kita jelas. Siapa musuh kita? Adalah setan. Ayo lawan ghânèka. Karena jhâ' amosowan bân salaènna setan, pon. Amoso bân setan. Moso sè bâdâ è abâ' nèka. Pabânnya' dzikir, pabânnya' nyo'on ka Ghustè Allah. Ki. Nah, itu firman Allah. Jadi, setan adalah musuh bagi kita. Kemudian dilanjutkan dalam hadis qudsinya. "I'lamul yaumal ladzi tuhsyaruna fihi faujan faujan." I'lamu, ketahuilah, al-yaumal ladzi, pada hari itu nanti, pada hari kiamat yang dimaksud. Tuhsyaruna fihi, manusia semua di hari kiamat itu, setelah hari kiamat tiba di yaumil mahsyar itu, Fihi faujan faujan, manusia semuanya dikumpulkan faujan faujan, berkelompok-kelompok. Nèka dhâbuna Allah. Dhâddhi paghi' dhilâ ancor alam nèka. Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibatun khafidatur rafi'ah. Idza rujjatil ardu rajja, wa bussatil jibalu bassa. Bhumè kakabbhi adâ' aghulung, pon. Ancor kakabbhi, pon. Manossa ancor kakabbhi, semua ancor, langngè' aghulung kakabbhi, ghunong-ghunong berterbangan, ca'na sè ghellâ'. È dâlem ayat sè laèn, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha." Bhumè kakabbhi èpakalowar essèna, pon. Essèna adâ' ngonca', jhâ' sè ngabâsan mangkèn montaber attas bâbâ. Mon mangkèn ghi' enjâ' ghi' moles ghi'ân, mangkana bâdâ gempa. Arowa moles ghi'ân. Ghi' sakè' tabu' ghi'. Mon kiamat, montaber, pas, attas bâbâ, pas, leddhu' kakabbhi. Loh, sobung, pas. Nah, tatkala semua hancur, apa kata Allah? Kita semua dibangunkan dan dikumpulkan di satu padang mahsyar tempat, faujan, faujan, berkelompok-kelompok, berjamaah-jamaah. Mangkana bâ'-abâ'ân mangkèn nyarè ghuru sè sèpa'. Nyarè kelompok sè teppa', nyarè jamaah sè sèpa', sè bhâghus. Anapa? Dhâggi'ân èpakompola bân kelompok kita. Nanti ada absennya, bâdâ kelompo'na. Enjâ' ta' bân-sarombân. Coba kaulâ bân panjhennengngan pas ta' andi' kelompok mangkèn, misalnya, haji misalnya, haji pas tadâ' kelompo'en kloter, pas sampèyan nyèngla dâri kelompok ghânèka, posang. Ta' posang-posang. Loh, posang mon bâdâ kelompok nyaman. Kloter berapa, eh? 47. Sia. Sarè, deh. Mas ketemu kanan. Posang, Pak, kaulâ, Pak. Kloter berapa, bân? 24. Si, sarè, bân. Lah, sarè. Lah, dimma Situbondo? Kloter nèka. Telepon. Kenapa? Enak, nyaman. Bâdâ kelompokna. Coba kita, Mas, ta' andi' kelompok, entar ka Mekkah. Adhu. Kenapa? Karena kita semua lèkan ilegal. Mon tadâ' kelompok. Lah nèka faujan, faujan. Ini Allah yang menginformasikan, nanti kita berkelompok-kelompok. Mangkana mangkèn, alhamdulillah, bâ'-abâ'ân nyarè ghuru sè teppa'. Kita saat ini berguru kepada siapa? Imam Al-Ghazali. Moga-moga èyakowa kalabân oleh kelompok beliau. Amin. Allahumma èyakowa sebagai kelompokna jama'ana Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali nèka madhab ponapa? Ghuruna Imam Syafi'i. Amadhab ka Imam Syafi'i. Nèka Syafi'iyah nèka. Syafi'iyah nèka. Paham Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ka ka'emma sanadda ka ghuruna Imam Malik. Imam Malik ka ka'emma ka ghuruna Imam Abu Hanifah. Loh, nèka. Alhamdulillah, mangkèn kaulâ bân panjhennengngan mangkana andi' jamaah, andi' kelompok. Ayo, ghânèka rawat kelompok ghânèka. Kita alhamdulillah mangkèn èpasemma', ghi. Neng è dâlem Nahdlatul Ulama, neng è NU, ayo pabâtè neng è NU ghânèka. Anapa? Karena jelas neng è NU, pon. Di NU secara akidah jelas. Ka ka'emma menganut akidana ka Abu Hasan Al-Asy'ari. Ka ka'emma fikihna madahibul arba'ah. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Tasawuf ka ka'emma ka Imam Al-Ghazali, ka Imam Junaid Al-Baghdadi. Jelas. Dhâddhi mon noro' Kè Hasyim Asy'ari, jelas tas-astas bâdâ Kè Kholil Bhângkalan, terros bâdâ Kè Abu Hasan Al-Asy'ari, terros bâdâ Abu Musa Al-Asy'ari, terros bâdâ sahabat, terros bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, nèka nyaman. Mangkana bâ'-abâ'ân andi' kelompok, ayo rawat ghânèka. Enjâ' dhâggi'ân neng è akhèrat ta' pas bi'-dhibi'. Adâ' abang-bong mon bi'-dhibi' berarti ta' maso' ka kelompok, jâ. Ta' maso' ka kelompok, loh. Di dalam ayat yang lain, sè serrèng èmaos, sè dâteng ka tahlilan malolo. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Lah, dhâggi' nèka ta' pas langsung ka sorga, "Fadkhuli fi ibadi," akompola maso'a bâ'na dâ' ka kelompok penghambaan bâ'na neng è dhunnya. Lah, abhâreng sèpa bâ'na? Abhâreng kalompo'na sèpa? Dhâggi'. Si fulan, rèng dimma bâ'na? Dân kaulâ orèng Oliyan. Abhâreng sapa, Bân? Abdhina ta' andi' ghuru, kèng rajin ngajhi neng è Masjid Baiturrahman. Oh, sapa'an kèyaèna, Bân? Kè Fulan. Kè Fulan rèya dâ' emma? Nèka, nèka, nèka. Oh, iyâ, jârèya nyambhung ka Kè Hasyim, nyambhung ka Musa, nyambhung ka Musa. Nyaman. Bhender sampèyan ta' aghuru, kèng rajin noro' pangajiân. Ah, malem Ahad. Lah, nyaman. Lah, nèka. Nyaman, ètanya'aghi kan, "Bârâmma rajin ongghu jârèya?" "Rajin, kèng neng è paddhu tèdung ta' endhing didâ' ghânèka." Oh, bârâmma maso' kèya? Maso' din pon. Nyaman, tekka' tèdung, endâ' kèya. Maso' kèya karna akompol bân jamaah. Nyaman nga' ghânèka mon andi' jamaah, maso' kèya ka rombongan. La tekka' neng è di-budi, sè penting maso', sè penting maso'. Coba panjhennengngan mon pas maso'a ka stadion neng bal, lek-selekkan è budi, dina pon tekka' lek-selekkan, jân. Sè penting ko' nangalè ka jago nangko', wah. Nah, maso' ka stadion. Dina pon tekka' lek-selekkan, kèng sè penting maso'. Kan sè penting maso'. Nah, lah nih, èngghi, oleh karena itulah, saudara-saudara sekalian rahimakumullah, kita nanti faujan wa faujan. Berkelompok-kelompok. Mangkana mangkèn jhâ' bi'-dhibi' akelompok-kelompok. Mangkèn nèka, kutlah, kelompok-kelompok masjid. Nèka dhâggi'ân catatan. Kelompok napa? Kelompok Masjid Ahad, malam Ahad Baitur Rahman. Oh, nèka dhâggi' catet. Catet ka kabbhi kelompok, èabsen dhâggi'ân. Wah, anèka bâdâ catatan-catatannya semuanya, ghi. "Wa taqumuna baina yadayir Rahman saffan saffan." Dan nanti manusia di hari kiamat di padang mahsyar, wa taqumuna, semua, yaitu wa taqumuna baina yadayir Rahman, berdiri di depan Zat Yang Maha Rahmat. Abhâris, saffan saffan, dalam keadaan berbaris. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan abhâris paghi. Mangkana simbol barisan itu ditunjukkan neng è dhunnya è dâlem sholat berjamaah. Coba bârâmma, mon berjamaah can Kanjeng Nabi. "Sawwu sufufakum." Loh, saf-safan, rapatkan barisan kalian, rapatkan saf kalian, rapat. Karena dhâggi'ân abâ' mau berbaris. Mon berbaris, bâdâ imam, mangkana nyarè pemimpin sè bhâghus, marè barisanna sè barisanna mapan. Lho nèka. Mon abhâris nyaman, noro' pas. Loros, loros kèya. Mangkana mon barisan, mon imam nyarè sè sèpa', marè noro' sè, nyarè sè sèpa'. Kaulâ enga' mon urusan baris-berbaris ghânèka, 15 tahun yang lalu mungkin. 10 tahun apa 15 tahun yang lalu. Kaulâ pernah juara pidato mewakili Polres Situbondo se-Polda Jatim, se-Jawa Timur. Kaulâ terbaik mewakili Situbondo. Pas ollè hadiah, ollè piala. Piala itu diberikan tatkala upacara napa Bhayangkara waktu itu neng è Polda Jawa Timur. Dhâddhi, bâdâ upacarana, bâdâ bharissa. Nah, bâdâ bharissa, kaulâ soro abhâris, bânnya' polisi-polisi kakabbhi, kèng kaulâ abhâris kèya. Bâkto abhâris ghânèka kaulâ teppa' neng è dâ'-adâ'. Nah, soro abhâris. Cop, cop, siap kèya. Kaulâ loppa bâkto ghi' kana' rambâ' ghi' asakola loppa. Nyaman ta' patè anu abhâris, ta' patè loros dân kaulâ. Ngèdingngaghi neng è budi polisi-polisi ngoca', "Loh, kok ndak lurus di depan?" Ah, saya bilang, "Tako', kiyaè neng è adâ'." Can kaulâ din salan dhibi' ma' kiyaè dhâddhi pemimpin baris. Ya, ta' teppa' jâ, mon abhâris nyarè polisi, ya, dâ' jâ' kiyaè, ta' tao abhâris, jâ'. Jâ' kiyaè ghi' asarongan. Lagi, soro abhâris, kaulâ ghellâ' kok dina ma' noro' bilu' neng è budi, jâ'. Kaulâ ta' patè bhâghus langkana, jâ'. La poko' alangka, pon. Ya, poko' cemmor. Arèya bhender ollèya hadiah, rè, kèng cemmor ka adâ', jâ' kaulâ. Nah, lah, ini, saudara-saudara sekalian, nanti kita semua soffan-soffan berbaris kaulâ bân panjhennengngan. Loh, oleh karena itulah jaga barisan kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' sampè' barisan kita keluar dari barisan. Mon keluar dari barisan, èangghep bânnè golongan. Mangkana ayo, mangkèn jhâ' lepas dari barisan jamaah nè. Jhâ' lepas. Mon lepas dari barisan, èlang panjhennengngan. Mangkana padâ bân entar ka Mekkah, pas kancana kakabbhi bân dâ' bârâ', pas sampèyan nè manyalènè, nè nyalènè samennit bhâi, 2 mennit bhâi, èlang, èlang, jhâ' cem-macem, èlang. Pas kancana dâ' bârâ', sampèyan, "Wah, ro bâdâ apa bhâghus?" Nèngghu, nèngghu. Mon kanja kan biyasa ngap-amengnga', bâdâ anu, tèngghu, adâ', dina èlang. Jhâ' cem-macem, dimma tang kanca la. Nah, ècarè potè, iyâ potè kakabbhi bâkto angghuy ihram. Adâ' posang, Pak. Mangkana jangan keluar dari barisan. Mangkèn ayo tata, jhâ' sampè' keluar dari barisan. "Wa taqra'unal kitaba harfan harfan." Dan nanti di yaumil mahsyar semua manusia suruh membaca kitab harfan per harfan, huruf per huruf. Jadi kita nanti disuruh membaca ayat Quran. Mangkana rogi mon mangkèn kaulâ bân panjhennengngan lisan kita ta' basah membaca Al-Quran. Dhâggi'ân èsoro maca Quran. Enjâ' neng è pasar ta' soro amaèn, "Cos, kala' ghâdhâ majârâ, bârâk, cos, plat bârâ'." Wo, ta' kèra jâ', ghi? Ta' kèra. Budhung, budhung, ta' kèra. Ta' kèra jâ'. Ta' kèra soro ngala' rèmi, ta' kèra. "Wa taqra'ul kitab," baca kitab. Èsoro maca huruf per huruf. Mon ta' tao maca, dâ' remma kan todus dhâggi'ân. Loh. Mangkana nanti amal kita sè èsoro ètampillaghi dhâggi'ân Al-Qur'an. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn sè jago bal, paghi' neng è arè kiamat, yaumil mahsyar ta' soro ngala' bal, jâ. Ayo kala' bal la tendang jârèya. Wo, ta' kèra. Èsoro napa? Al-Qur'an, "Wa taqra'unal kitaba harfan harfan." Kita membaca huruf per huruf Al-Qur'an. Mangkana mangkèn ayo pasenneng lèsan kita maos. Dhâggi'ân, wa. Ètessa bân Ghustè Allah. Nèka ètes nèka. Dhâddhi bâ'-abâ'ân ètes. Coba baca, baca. Bâ' maca abâ' neng è dhunnya. Loh, nèka ètes nèka. Oleh karena itulah mangkèn, ayo. Dân kaulâ ta' bisa maca, Kè. Jhung lambâ' ta' èpangajhi bân eppa'. Taona napa? Taona Fatihah pèra'. Sia. Bân kulhu, ghi ghânèka pal-pal, pon. Kan maso' Al-Qur'an. Maso' ghânèka dâlemmè, pon. Ajhâr ka ustad, bârâmma carana maca Fatihah sè teppa', Tad, sè. Mon anu kan ta' ngoca' Fatihah, Fatihah. Bârâmma carana ngoca' Fatihah sè teppa', no. Ajhâr ka ustad, marè teppa', èbâlâi. Lah, anapa? Marè dhâggi'ân mapan. Dhâggi'ân dhilo soro baca bân Ghustè Allah neng yaumil mahsyar. Ayo baca Al-Qur'anna. Sampèyan pacarapat Fatihah, bân. Sè. Ma' Fatihah malolo, ka'dinto Ummul Qur'an. Sè. Padahal sè laèn ta' tao. Ghânèka tao. Ghânèka malolo pèra' sè baca. Ma' pèra' Fatihah malolo, can malaèkat. Ka'dinto Ummul Qur'an malaèkat. Sè. Padahal sè laèn ta' tao kaulâ pèra' Fatihah malolo. Lha nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nah, itu nanti. Kemudian, napa polè yang terjadi di yaumil mahsyar? Nèka informasi penting ka bâ'-abâ'ân. "Wa tus'aluna amma amiltum sirran wa jahran." Oh. Dan nanti di yaumil qiyamah, di padang mahsyar, "Wa tus'aluna amma amiltum sirran wa jahran." Ditanyakan kepada semua manusia yang dikumpulkan di padang mahsyar dhâggi', ètanya'aghi amal kalakowanna neng è dhunnya, sirron, yang tersembunyi, wa jahron, yang terang-terangan, kakabbhi ètanya'aghi bân Ghustè Allah. Satu pun tak akan mungkin lepas dari pertanyaan malaikat dan pertanyaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètanya'aghi. Mangkana bâ'-abâ'ân kaulâ bân panjhennengngan, ghi. Anèka bâ'-abâ'ân mangkèn ngajhi, nèka èlaporraghi. Bâdâ sè alapor setiap amal kita. Sèra sè alapor? Nyamana? Malaèkatta. Malaèkat kiraman katibin. Loh, dhâddhi bâ'-abâ'ân nèka mangkèn. Si fulan, napa? Ngajhi malem Minggu mangkèn, bâdâ neng è Baiturrahman, neng è sof ka'emma, sof nomer 2. Sof nomer 2, ngajhi. Loh, khusu', khusu'. Ètemmo, èlaporraghi. "Ya Allah, kabulâèpon ajunan neng è olèyan, mangkèn ka'dinto ngajhi." Sèra sè alapor? Kiraman katibin. Al-Qur'an kènè, kiraman katibin. Dhâddhi malaèkat nyamana kiraman katibin. Itu yang melaporkan. Dhâddhi bâ'-abâ'ân bâdâ intella. Boh, intel ghânèka, intel melaporkan case by case, kasus per kasus. Loh, kita nèka èlaporraghi. Mangkèn marèn nèka, marèn nèka sampèyan palèman dâri ka'dinto ka ka'emma. Napa sè èlakon neng è compo'na? Lah, èlaporraghi. Sèra sè èlaporraghi? Kiraman katibin. Loh, bâdâ sè atanya, "Boh, fungsina Raqib Atid? Raqib Atid napa, Ustaz?" Can bâdâ sè kanan Raqib, sè kanan ècatet kèya, kèng dhâggi'ân rekapitulasi akhir sè. Nèka dhâggi'ân akhir, ta' laporan mangkèn, jâ. Ècatet, dhâggi'ân. Dilala patè husnul khotimah. Nèka rekapitulasi, bâdâ neng è Raqib Atid. Dhâddhi Raqib Atid mangkèn ta' laporan, sè laporan kiraman katibin, malaèkat nyamana. Kèng pagghun ècatet dhâggi'ân, disesuaikan bân laporanna kiraman katibin bân Raqib Atid. Nah, padâ dhâggi'ân, padâ bân persidangan rowa, data-datanya diadu dhâggi'ân. Mon ca'na Raqib Atid misalla, si fulan, 70% rèya kajhubâ'ânna. Ca'na kiraman katibin, boh, engko' nyatet ma' 70. Ah, sè dimma sè sala rèya? Lah, dipadukan dhâggi'ân. Oh, enjâ', ta' sala. Kèng jârèya ollè kortingan. Ma' bisa kortingan? Iyâ, Iyâ, cè' kajhubâ'ânna 70%, tapè jârèya serrèng. Serrèng apa? Serrèng akompol bân orèng sè bhâghus, dhâddhi kajhubâ'ânna bân Pangèran èobâ dhâddhi kabhâghusân 70%. Oh, hak prerogatif Allah. Sèra? Hakim. Lah, kan ca'na hakim. Ca'na hakim, buru hakim MK kan? Kan ca'na hakim MK sè menentukan, buru kan? Sè persidangan ghâruwa. Boh, kakabbhi pengacara, jaksa kan pèra' melaporkan data ghâruwa. Dhâggi' keputusanna ca'na hakim. Nèka hakim masèra Allah. Ngoso'a pas ta' bisa. Malaikat mungkar sama malaikat kiraman katibin. Iyâ, datana ka'dinto datana. Ma' aobâ, boh. Allah sè kasokan. Adâ' neng-enneng, pon. Mon ca'na Mahkamah Agung, pon. Plek, èputus, èputus, si A, si A. Aganggu bârâmma? Ta' bisa. Mahkamah Agung, Ghustè Allah Subhanahu. Mangkana mangkèn jhâ' kala set kita. Pabhâghus, pakompol bân orèng-orèng sè bhâghus. Mè' pola ollè barokana orèng-orèng sè bhâghus. Mungkin bâ'-abâ'ân ta' bisa bhâghus, tapè senneng ka orèng bhâghus, mèlo kabhâghusân. Ghânèka, mon. Sè penting mon bâ'-abâ'ân ta' bisa alako bhâghus, iyâ bârâmma jhâ' alako jhubâ' kèng pasenneng ka orèng sè alako bhâghus. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Abit ghi. Hah? Karè sanapa menit? 12 menit. Oh, lama, ghi. Lanjut, ghi. Cokop, nih. Lah, jadi itu, nanti kita akan ditanyakan kakabbhi amal-amal kaulâ bân panjhennengngan. Tidak akan tersisa dari pertanyaan-pertanyaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebagaimana difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. Lah, apa kata Allah? Di hari itu, nahsyurul muttaqina, aku kumpulkan orang-orang yang bertakwa. Nèka dhâbuna Allah. È dâlem surah Maryam, ayat 85 hingga 86. Napa dhâbuna Allah? Di hari mahsyar nanti èpakompol bân sèngko', al-muttaqina, orang-orang yang takwa, ilar rahmani wafda, untuk menuju Dzat yang Maha Rahman. È dimma kennengnganna Allah? Neng è sowarghâ. Dhâggi'ân orèng-orèng sè takwa, moghâ-moghâ kita maso'a ka orèng-orèng sè takwa. Dhâggi'ân ètonton bân malaèkat, èghibâ pemandunya siapa? Rasulullah. Èghibâ dâ' ka sowarghâ. Èghibâ dâ' ka Allah, Dzat yang Maha Rahman. Èghibâ bâ'-abâ'ân nèka dhâggi'. No. Mon orèng takwa èghibâ, kennengnganna ka'emma? È sowarghâ. Mangkana ayo, mangkèn palebur bâ'-abâ'ân. Asolat pamapan, takwa ka Allah, jhâuwi laranganna Allah, lakonè papakonna Allah, marè abâ' maso' ka golongan orèng-orèng sè takwa nyaman dhâggi'ân, ètonton abâ' ka sowarghâ. Tapi sebaliknya, "Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda." Namun sebaliknya, orang-orang yang berdusta, orang-orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa? Bukan digiring. Napa ghi istilahnya? Bânnè digiring, napa? Dihardik. Napa mon bhâsa Madhurâna dihardik? Èojhâk, èojhâk, èojhâk. Èojhâk orèng-orèng sè dusta, sè durhaka kepada Allah, èojhâk, dihardik ila jahannam, menuju neraka jahannam. Wirda, dalam keadaan dahaga. Napa dahaga? Pelka'. Loh. Na'udzubillah, moghâ-moghâ abâ' èpasalametta dâri orèng-orèng sè durhaka. Durhaka napa? Sè ta' takwa, sè cengkal ka Ghustè Allah, sè amaksiat ka Ghustè Allah, dhâggi'ân èthok-sothok, èhardik, èojhâk dhâggi'ân. Èodhâk, mon ta' ontong èdhâng-tendhâng dhâggi'ân. Napa? Maso', maso', maso' ka ka'emma? Ka naraka. Dalam keadaan wirda, dalam keadaan pelka'. Mangkana neng è naraka nèka tadâ' kebahagiaan, tadâ' è naraka. Nyamana pelka'. Waduh, pon sossa, pon. Sara ghi' pelka', ghi' jhâk-ojhâk, ghi'. Pelka', ghi' jhâk-ojhâk. Nah, nèka manusia neraka. Moghâ-moghâ èpasalametta sadhâjâ dâri apoy naraka. Nèka. Oleh karena itulah, saudara-saudara sekalian, anèka sebaliknya. Tapè mon sè takwa ghellâ', oh, nyaman ètonton. Ètonton, èpamaso' ka istana. Padâna panjhennengngan? Pas ètonton, èondhâng bân bupati, misal èondhâng bân presiden, buh, dâpa' ka istana, èonjhâng ka presiden, buh, èkawal, "Monggo, Pak." Buh, tamu agung, dâpa' ka ka'dissa' marè acara prasmanan, molèna ollè BHS. Sia, ghâllu ra. Kan nyaman. Ghi' bâdâ amplop, ghi' èsangowè. Sangowè, nyaman, sowarghâ. Tapè coba mon entar ka penjara. Molèna ollè BHS, ya, bârâ dâina. Lah, ta' kèra maso' awi pon keringatan, penjara. Adâ' silakan monggo, tadâ' monggo neng penjara. Tadâ'. Lah, nèka adâ' dulu maso'. Nah, anapa? Naraka. Loh, oleh karena itulah ayo kaulâ bân panjhennengngan mangkèn pabhâghus bâ'-abâ'ân agar kelak dhâddhi orèng-orèng sè bhâghus èpakompol bân tempat-tempat neng è tempat sè bhâghus. Saudara-saudara sekalian rahimakumullah. Oleh karena ka'dinto ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan ini semua memang Allah Subhanahu wa Ta'ala mendesain kaodi'ân nèka agar abâ' kaulâ bân panjhennengngan semakin dhâddhi orèng-orèng sè bhâghus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fa inni anallah," kata Allah. Nèka hadis qudsina, ghellâ' ayat Al-Qur'an. "Fa inni anallah, sesungguhnya aku ini anallah, aku ini Allah," kata Allah. Nèka. "La syai'a li, la syai'a li," ya. Tidak ada yang bisa dimintai pertolongan, tidak ada sehebat, tidak ada sedahsyat, tidak ada Tuhan selain aku, kata Allah, kata Allah. Allah nèka Pangèran. Mangkana mangkèn kaulâ bân panjhennengngan nèka payakin abâ' jhâ' Ghustè Allah hanyalah satu-satunya Tuhan yang pantas kita sembah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa laisa sultanun ka sultani, ka sultani. Tidak ada kerajaan, tidak ada kekuatan sebagaimana kekuatanku, tadâ'. Adâ'. Allah sè maha dahsyat, Allah sè maha raja di raja, kakabbhi yang berkuasa hanyalah Allah. Lah, mangkana bâ'-abâ'ân nèka kodhu abâ' nyèttongngaghi ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man shoma li fi dahrihi khalisan aftartuhu bilwani." Lah nèka. "Man shoma li," barang siapa sapana orèng yang berpuasa li karenaku, karena tulus kepadaku, karena lillahi ta'ala, karena Allah, fi dahrihi, di dalam setiap kehidupanmu. Dahrihi nèka bâdâ ulama yang mengatakan shaumud dahr, apuasa sabbhân arè, kecuali hari yang dilarang. Napa? Dua hari raya, Idul Fitri, Idul Adha, dan hari tasyrik. 11, 12, 13. Ta' ollè apuasa. Anèka sè maksud. Barang siapa orang yang berpuasa setiap harinya, atau ada ulama yang, barang siapa yang setiap di dalam kehidupannya selalu dihiasi dengan berpuasa, shaumud dahr, khalisan, ikhlas karena Allah, ta' karena sè laènna. Karena Ghustè Allah, ta' karena adièt. Kadhâng bâdâ puasa adièt. Nah, kadhâng kategghuwân. Nah, kategghuwân. Nèka enten. Ta' puasa karena kategghuwân, jâ. Enten, ghi. Kan karena Allah. Karena Allah. Khalisan karena Allah. Aftartuhu bilwani. Maka aku akan berikan dia berbuka dengan rahmatku sepuas-puasnya. Oh, coba. Dhâddhi orèng mon ahli apuasa, lapar kan? Bi' Allah èberri' rahmat sepuas-puasnya. Èghâmbhârrâghi berbuka. Orèng mon abuka kan apaca'an, pon? Ngakana napa apaca'an, pon? Bhubhunga orèng abuka. Lah ini, orang yang berpuasa setiap hari, setiap saat, dhâggi'ân èberri' bân Ghustè Allah. Rahmat ètotta' bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga kita dhâddhi orèng-orèng sè senneng apuasa. Adhu, sara kèyaè, mon soro apowasa sabbhân arè dhân kaulâ pèra' bisa Senin Kemis, Senin Kemis ghânèka toghuwi. Sè penting istiqomah. Adhu, Senin Kemis dhân kaulâ sara kèyaè, kaulâ pèra' bisa pèra' samènggu sakalèyan katerbi'ân, katerbi'ân toghuwi ghânèka. Mon la ta' bisa sè laèn, dinah pon, sè penting apowasa sunnah. Iyâ, mon bisa sabbhân bulân, yaumil bid. Napa? 13, 14, 15. Tello arè. Nyaman, ghi, nyaman. Nyaman maksudta langsung pas. Ta' ella'-ella', 13, 14, 15. Nyaman, Mas, 13, nyaman. Mon ta' bisa ghellâ', ghi toghuwi pon. Katerbi'ân, katerbi'ân, nyaman. Ollè katerbi'ân, ollè. Bâ Kanjeng Nabi dhilâ ètanya'aghi, "Anapa panjhennengngan, ya Rasulullah, Ma' apowasa neng è arè Sennèn, karna ma' apowasa neng è arè Sennèn. Iyâ, karna è arè Sennèn arèya engko' dilahirkan. Berarti kan apowasa katerbi'ân. Kèng bhâsana, enjâ', engko' ta' powasa katerbi'ân. Enten. Kèng bhâsana, karena di hari itu aku dilahirkan. Kan sangghun bhâsa katerbi'ân. Ollè powasa katerbi'ân. Lah, nèka. Oh, dhân kaulâ mon soro powasa alako malarat, Kèyaè, pèra' bisana, pèra' sataon sakalèyan. Ghi sataon sakalèyan ghânèka Ramadan togghuwi pamapan ghânèka. Dina nyarè sè laèn. Bâdâ sè laèn, bâdâ. Ya, lanjutanna. Sih, bâdâ. Bâdâ lanjutanna polè nèka sè ta' kowat apowasa. Dâremma. "Wa man bata fi lailati qa'iman, kana lahu sya'nun min sya'ni." Barang siapa, ya, barang siapa yang bergadang, bata, bata nèka bergadang. Napa bergadang bhâsana? Atangè, atangè, ghi, atangè. Barang siapa yang atangè, barang siapa yang begadang, nèka ghi, sèpana orèng sè atangè fi lailatin, di setiap malam, setiap malam, atangè setiap malam. Napa? Qa'iman, untuk qiyamul lail, dzikrullah, abhâjâng malem. Bân enga' adzikir ka Ghustè Allah. "Kana lahu sya'nun min sya'ni." Maka aku akan memberikan sebagian dari, yaitu anugerahku. Èberri' bân Ghustè Allah anugerah, fadl, kaotamaan. Lah nèka, sè ta' bisa powasa, sè alasanna lapar, pelka', alako malarat, sè ta' bisa powasa sunnah, yo' nangghuy sè nomer duwâ'. Napa? Mellè' tengnga malem. Amèn cos yu bânnè. Padâ amèn cos, ta' kèra dzikir jâ, jâ. Kopi bânnya' padâ lu ngajeddhul bân roko' jâ. Ki, maksodda qaiman, solat malem, adzikir. Panjhennengngan pon asarèn mangkèn ghâllu, sarèn marèn nèka pon asarèn dhâggi' jâgâ kol 1, jâgâ tembus pas ka sobbhu pas. Lho, kol 1 lantar pon ka masjid. Wo, kol 1, kancèng kan jâgâ. Ah, kancèng sè, sè ta' dâtengnga kowa. Alasanna kancèng. Mane bukka' adâ' sè dâteng. Lah nèka, kancèng misalnya kol 2, dâteng ka ka'dinto pon. Wo, setiap malam buru kol 2 lah iyâ. Arapa? Neng è dhiyâ bâdâ AC-na è bengkona po panas. È dhiyâ nyaman nyèddhâ. Oh, ta' dzikir, enjâ' wa neng è paddhu tèdung. Oh, nyaman jârèya. Matekkor ka masjid ta' odi' pon. Iyâ, mon kan jâ' ngodi' AC. Dhâggi' ngodi' AC kowe bengkona suwap. Tèdung nyèddhâ neng è dhiyâ ta' dzikir jâ' ghi. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bagi kita yang tidak bisa berpuasa, ayo mellè'an malem. Dzikir ka Ghustè Allah. Èberri' kaotamaan dhâggi'. Oh, nyaman. Mon sè ta' bisa puasa, Kèyaè. Mon sè ta' bisa puasa, Kèyaè. Mon sè ta' bisa, napa nyamana? Ghellâ' mellè'an, Kèyaè. Napa yang harus kita lakukan, Kèyaè? Seterusnya, "Wa man ghadda ainahu an maharimi amantuhu min nirani." Mon sè ta' bisa mellè'an ibâdâ, asholat malem, adhu, ta' bisa soro atangè, apowasa lapar, emma komat, ta' bisa. Ngangghuy sè nomer tello'. Napa sè nomer tello'? Barang siapa yang ghadda, menutup ainahu, matanya dari maksiat-maksiat yang dilarang olehku, kata Allah, maka aku akan mengamankan mereka min nirani, dari siksa neraka. Mon ta' bisa bâ'-abâ'ân, apowasa la emma malolo, sè ghâjâna kan emma. Ma' ta' powasa, Lè', emma komat. Sia. Komat malolo. Sabulân bhenteng ta' powasa jâ' sataon. Ma' ta', adhu, engko' ta' bisa, Lè', mon soro powasa. Kowa, arapa? Sakennit pun la sakè' la. Sia. Mual, sia. Lah, ya. Ta' bisa powasa sunnah, ta' pa-apa. Mon wajib kodhu. Ta' bisa powasa sunnah, ta' pa-apa. Malem. Ta' bisa malem mellè'an kaangghuy ibâdâ dzikir, males, karna mon orèng, boh, kabhâghusân ghi. Coba maèn sekkak mèyan. Boh, molaè dâri ka-1 tembus, nyaman neng Gubbal, wah, coba. Nyaman, ta' katondu. Mon bâdâ Piala Dunia, mènta jâgâi ka binèna. Engko' jâgâi dhâggi' kol 12, Lè'. Atahajjud, mbah, enjâ' anu amaèn. Si Ronaldo. Amaèn nèka. Mènta jâgâi. Lah nèka. Tapè coba mon adzikir pas qiyamul lail. Boh, 5 mennit tasbina ngalto', ta'. Haddam matèngghi, bânnè empèyan nyèddhâ pon ta'. Bânnè haddam rowa sè tèngghi. Arowa ta' sadar la ngalto'. Ki, la mèmpè dâpa' man-ka'man. Lah, oleh karena itulah, saudara-saudara sekalian, mon ta' bisa, sè nomer tello', napa? Pejamkan mata dari maksiat, melihat maksiat yang dilarang Allah. Oh. Adhu, ta' bisa dân kaulâ, Kèyaè, mon soro, adhu, godaan bânnya', adhu, bânnya' sè neng-morneng, sia, bânnya' sè glowing-glowing mon ajhâlân neng è pasar, Kèyaè, ta' bisa ka'dinto ètotop, Kèyaè, tako' tatabrak abdhina, bârâmma ka'dinto. Yang selanjutnya, tapi tidak malam hari ini, insyaallah malam Minggu yang akan datang, mon dâpa' ka bâktona kaulâ polè. Bâdâ nèka kèya, ghi, ta' mon èbâca dhâggi' sampè' dhâggi' dina, ghi. Nah, ditahan ghâllu, yang penting tiga, ayo kita, mon bisa apasa, pasa, mon ta' bisa, ayo qiyamul lail, mon ta' bisa, totop mata dâri ngabâs maksiat. Insyaallah, kita è dhunnya salamet, kelak dhâggi'ân, sadhâjâ èkompol neng è arè kiamat, dhâggi'ân kaulâ bân panjhennengngan berada di kelompok orang-orang sè salamet, maso' ka sowarghâna Allah dengan penuh kebahagiaan dan kenikmatan. Moga-moga èrajhekkèyana. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aghnina bil ilmi. Ya Allah, kayakan kami semua dengan ilmu, ya Allah. Wa zayyinna bil hilmi. Hiasi kami semua dengan hilm, dengan kebaikan, dengan kesabaran untuk menjalankan ibadah perintah-Mu, ya Arhamar Rahimin. Wa akrimna bit taqwa. Pamolja kami sadhâjâ kalabân taqwa dâ' ka ajunan, ya Allah. Muliakan kami semua dengan takwa kepada-Mu, ya Rabb. Wa jammilna bil afiyah, wa jammilna bil afiyah, wa jammilna bil afiyah. Zahir batin kami selamatkan, ya Allah. Sehatkan, ya Allah. Panjangkan usia kami, barokahkan umur kami, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Allahumma rzuqna wa iyyahum mahabbatan lillah. Rizkikan kepada kami semua orang-orang yang cinta kepada-Mu, ya Rabb, menjadi orang yang cinta kepada-Mu, wa mahabbatan li Rasulillah, dan cinta kepada Nabi-Mu, wa mahabbatan lil ilmi wa li ahlihi, bân cinta dâ' ka ilmu, cinta dâ' ka para pecinta-pecinta ilmu, ya Arhamar Rahimin. Allah, Allah, imanan kamila, pasamporna'aghi iman kami sadhâjâna, ya Allah. Wa yaqinan shadiqa, wa yaqinan shadiqa, wa yaqinan shadiqa. Pakowattaghi, pakokohaghi, pajhekjheggaghi kayakinan abdhina dâ' ka ajunan, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Wa lisanan dzakira, dhâddhiyâghi lèsan kami lèsan yang basah selalu berzikir enga' ka ajunan, ya Allah. Menghiasi hidup kami kalabân ibadah dâ' ka ajunan, ya Arhamar Rahimin. Wa qalban syakira wa khashi'a, dhâddhiyâghi atè kami atè sè khusyuk dâ' ka ajunan, sè mukhlis, sè ikhlas dâ' ka ajunan, sè tulus dâ' ka ajunan, sè lebur asokkor dâ' ka ajunan, ya Arhamar Rahimin. Wa badanan sabira, bân dhâddhiyâghi bhâdhân kami bhâdhân sè sabbhâr, sè narèma papakonna ajunan, alaksana'aghi papakonna ajunan, bân sabbhâr narèma ponapa yang ajunan bâghi dâ' ka kami. Wa amalan salihan maqbula, bân tarèma'aghi sadhâjâ amal-amal bhâghus kami. Tarèma'aghi sadhâjâ amal bhâghussa tarètan kami, tatangghâ kami, tarètan sadhâjâ ommat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yassir lana wa ballighna ziyarata Makkata wal Madinah. Padâpa'aghi, paghâmpangaghi kami sadhâjâ aziarah ka Makkah Madinah. Tarètan kami, tatangghâ kami, ommat Rasulullah yang tahun ini akan melaksanakan ibadah umrah bân haji dâ' ka Baitullah. Pasalamettaghi beliau-beliau sadhâjâna. Palancarraghi, pabhâghussaghi ibadana, ngollè pangkat sè mabrur, mabrura, ngollè pangkat sè makbul, ètarèma hajina, bân ngollè pangkat sè molja di sisi-Mu, ya Arhamar Rahimin. Bihaqqi Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas sadhâjâ kacangkolangan. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.